Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Indawag ko so salam ko ndolondolonan tano a maliwanag a senang a kormat ko pengampong. Na ingoma ka iran on, kasamasama niyo a mababaya mangilay sa katero a Meranaw. Tingenting a bolawan a matarintis a bai a maito pegilain a ipepengabibimban o aden a pikir iyan. Ka aya kalano iyan na olan ka sa kawanan na man so olan payongan, na o tangkiri sa diwang na man so alongan sigay. Na o sarempang tomaros na lagid i makabanges a masindaw a bitoon ko masa a pekepita ko pagilid o sebangan. Igira misariyat ko legawan pakaranon na sii di perengkilat so kataid o tig iyan ko poso o mararangkono. Na aya den kaonotan a kakekambong a ranon o mawatan gomarani. Tagatakan a oray a manisan a rambayong. Na aya insarat ami na igira peserog ka sa mabalon a tademan na mawit a panginogon. Na lengang ka sa kaibat sa di ka kapaawingan. Idakat san ko pikir a madakel man so gadong a maanday sa tarompong ko inidansal sa mona a ropa a katirdi. Na mayad na madiyang so binaning a palaya komokompas ko ongangen sa iran on. Di ka pembokor sadar ka apiya ka penesenong sa montiya a manikam a matihay a malano, na di ka den makaopong ko langowan a kalalagan. Na aya rek i bolawan na apiya da maanon so laginding o kolintang a rek so dadaboan. Na pened ko dowa agong ago so manga babender a raper o pandaopan. Na asar a miniyona so indan o panabiya ko langowan a bilang a taw a tadiyam ko kalilang. Sa kapekiborodiyan ko beken o kayambolan. Na ino sawang so tig. Karaw tembo so masa a so di panday ko reges. Na aya mabaloy pened a songgiringan ko lalag. Ka aya tindeg iyan on na madidi ba na pong a di so mabalon a da. Masablaw a ranon, na ino ka raken a sagad a da ka raken boangen. Na go ka raken a sarigid a da ka raken bo tatap. So ranon na sii san den a pakapoporongin ka. Idakat san ko pikir a tanan kano den oray na tanan kano bolawan. Wassalam.